Bienvenidos a mi canal, Yerita Carvajal. Y bueno, hoy traemos un nuevo video para ustedes. Y para eso tengo unos invitados súper especiales. Ahora sí. Yerita, métase, otro acá. Vale, entonces me paran, vale. Entonces voy a decir más bien aquí. Y entonces he traído unos invitados súper especiales. Y cada uno se saluda. Cada uno Empieza ella. Hola, Yo no, espera. ¿Listo? De mi derecha hacia allá. Oli, mi nombre es Cállese. Brian. ¡Diablos, señorita! Hola, soy Alexa. ¿Cómo me presento? No lo sé, tú dime. Bueno, y para este video tengo unos invitados súper especiales. Y ellos son... Por Por 8 se Me quedo pensando. ¿Listo? Usted siempre tira los videos, oiga. ¿Y ellos son? Héctor. Luna. Alexandra. Así que quédate para este video, entra intro. Bueno, entonces para este video les voy a explicar tanto a ustedes como a ustedes lo que vamos a hacer el día de hoy. Como pueden observar, aquí hay diferentes alimentos de los cuales vamos a estar preparando unos ricos sándwiches, eso espero. Pero la complejidad de este video es que cada persona no va a tener algún sentido. Entonces hay una persona que no va a ver, una persona que no va a escuchar, otra persona que no va a hablar y una va a tener amarradas las manos. Entonces la idea es que vamos a hacer dos parejas y entre ellos van a competir por quién hace el sándwich en menor tiempo. Mejor yo los escojo hoy. Y ahí detrás de la cámara tenemos a Natalia, saluda, que ella junto conmigo vamos a ser las juezas de este video. Entonces voy a estar repartiendo a cada uno lo que les corresponde. Entonces Alexa va a ser la que no va a oír, Luna va a ser la que no va a ver, Sebastián, con esto le vamos a amarrar la boca para que no hable, obviamente. Yo creo que este va a ser el tiempo más largo en el que Sebastián no va a hablar. Literal. Qué bendición. Qué bendición. ¡Qué bendición! Y también con esto entonces le vamos a amarrar las manos a Héctor para que no pueda hacer nada así con las manos. ¿Listo? Entonces, ¿Una correa? ¡Diablos, señorita! entonces ya tenemos aquí a todos listos. Y bueno, vamos a hacer las parejas, entonces van a ser mujeres contra hombres. ¿Listo? Interrumpo este video para decirles que cometí el error de ponerle la música a todo volumen a Alexandra, con lo cual ella no estaba escuchando ninguna de las instrucciones que yo les estaba dando. Así que error mío. Entonces la idea es de que preparen el sándwich con todos los ingredientes, con todo lo que tienen acá. ¿Listo? Tiene que quedar con todo, tanto Natalia como yo. Hágame mucha mamá. Me lo mucho. Bueno, mímica. ¿Sí? Listo. Pues se tiene que estar con su... ¿Listo? Entonces empecemos. ¿Qué hacemos? Abriendo, saquen. ¿Pero qué hace? Un maíz. ¿Podemos decir? Lo que quiera, como No, quiera. mira, ¿Se puede no. sabotear? Espere, vamos cortando. Siéntalo. ¿Listo? Sí, ya lo sentí. ¡Ey! ¡Ah! Vamos a hacer los dos de una, Listo. ¿no? Entonces, siéntala. Aquí están los platos. Ya, no estamos Listo, entonces vamos a cortar. Le señala la ciega donde están los platos. ¡No puedo argumentar nada ante esa lógica! Todo, tienen que estar todos los ingredientes. No, porque puede la corté faltar las nada. manos. Pero venga, corran la tabla porque ella picando ahí. Dios mío, ¿y qué tal? Mira, no, voy bajando esto. Pero véala. ¿Qué? Buena eso. ¿Qué es eso? Ya. Ya. Entonces que se está ganando.
Ah, pero es contigo. ¿Usted quién es? El que primero prepara. ¿Esa qué? Pero ya está mi grande de tomate. Mortadela. Lo importante es hacer esto. Cuidado, cuidado. Esa es el queso, el queso. Listo, ¿Listo? listo. Eso. Ahorita. Saque uno. Espere. Ay, Dos escucha, por cada espere. Espere, no. Dejaron mucho Y- tomate. Ahí está Sí, ya. así, o sea, sí, está bien. Al mío ahora Sabe, le no echan quiere tomate. salir. No, se parte. No. No. Hacemos esto primero, no pasa nada. Ahora. Ya, bien. Grana, lleva morocha. Su queso, colóqueselo. Eso, ahí. Ay, ¿cómo le hago? Ya. Así de pudo. Uy, yo. Que no necesito nada que vamos a botar el agua. No, sácalo No con lo la escucho. cuchara. Él. Bueno, una La cucharita. mortadela. Él. Ah, sí, ya lo paso. Espera que sí, ponemos. Casi. Ya abre la mortadela. Bueno. Entonces, Ya. vamos a cortar el tomate. ¿Dónde está el Les tomate? está explicando cómo hacer un Eso, sándwich. ajá, eso. Trata de medir, eso. Traté de medir, estamos bien. Tiene. Así no puede con la boca. Ahorita atrás. Se lo Esto decimos. tiene, mire, esto tiene aquí para abrir. Tiene el abre fácil. Sí. Voy así. ¡Eso! Sí, eso. Muy bien, Lola. Aquí está. Llovió. Ahí, tío. Eso, coja. Son dos, ¿cierto? Ay, se llegó algo a Y la el boca. otro. La mortadela. Saque una. Eso. Va a dejar sorda la otra. No, por eso. La cuchara es fácil. Ya, ves. Ay, Dios mío. Para mañana ¿Quién va a comer eso? Voy a hacerles un acercamiento para que Ya vean le el paso la- desastre que están Mira. haciendo estos personajes. Espérsalo. Así, eso, así. Ya. Siéntala para que puedas esparcirla bien. Y como siéntala. Huele rico, les cuento. Le hace duro el puro pan. Ya. Creo que Rico, para rico. hacer este cuchillo, ¿no? Para echar como de... ¿Queso? Espera, uy, no, qué asco. ¿Qué hizo? Espera, ya le paso la cuchara, coge la cuchara. No se ha aprovechado. Queso. Mira, aquí está. Meta, cuidado, la vas a tumbar. Aquí. Eso. Bueno. Ahí. Hay como 4 Venga, cuchillos eche- porque siempre con el eche- mismo. ¡Ah, ese es mío! Échale esa mayonesa. aquí. Perdón. Échale esa mayonesa aquí. Coge ese cuchillo. A ver, aquí está. Mire, aquí hay otro cuchillo y aquí hay otro. Y peleando por un cuchillo. Tomate. ¿Quedó? Ya. Ya le paso la lechuga. Ajá, con señora. Más Ya, bien, bueno, sí. ya. Vamos a sacar el quesillo. Pero ya sacó el mío. Luna dice que dice sí. Eso es. Yo creo que no escuché. Mortadela. ¿Sabes qué? Lo sé yo algo. ¿Dónde está el queso? Ah. Espera un momentico, que ahí hay dos. Le pongo. Cuidado. Pero yo le saco las tiritas. Uy, Aquí. ¿A dónde? ¡Ahí! No preparo nada, no toqué. Falta Ahí la le saco izquierda. el otro. Ah, no. ¿Ahí? Lo único que morocho puede hacer es echarle maíz. Venga, de hecho. La cucharita. Eso. Uy, no. Deja morocha, ¿Quieres ver algo? Deja morocha. Déjalo hacer algo. Dios mío, ¿yo qué estoy haciendo? Terminamos. ¿Le ganamos? Luna que tiene en la cabeza. No sé. ¿Qué fa? Ay, Sebastián. Espera un momentico. Te falta. ¿Luego le dan 2 sándwiches por cada uno? ¿Dos por cada uno? Listo, Bueno, vamos yo con el dije maíz uno. tierno. Era dos por cada grupo. Ah, ya. Sí, entonces ya ganaron. Pues bueno. Te salta el sabor. Y ellas sí estaban haciendo 2 y 2. Ellas hicieron 2 y 2. O sea que ya les ganó. Estamos Sí. haciendo 2 y 2. Sí, ya hicieron 2 y Lo 2. siento, No, pues amigo, ellos lo escucharon siento. mal. No. Sigamos con la cerveza. Ese fue la trampa. Ay, pero verdad, ya hicieron Vamos a hacer 4. uno bien rico. Hicieron 4. Bueno, Como ellos escucharon mal. ustedes en los comentarios. ¿Ya puedo quitar esto? Uy, pero
decir quién de los dos grupos ganará. Si las chicas, es que ya hicieron 4 y los chicos hicieron 2. No, porque Pero yo había dicho que hacían 1 por cada uno. O sea, que hacían 2 por grupo. 2 por O sea, grupo. hacían 2 por grupo, pero igual ellas los hicieron los 2, pero no dijeron nada, siguieron haciendo. Entonces, ustedes van a escoger quiénes ganan. ¿Quién, yo? Bueno, chicas, van a mostrar su plato. ¿El más bonito? A ver, bonito. muéstrenlo, ábranlo. Vean. Tenemos variación de tomate, mortadela, ¿cómo se llama? Maíz tiernito, lindo él. También tenemos lechuga. También tenemos la bellísima ensalada de mayonesa, ¿qué? Ensalada de mayonesa, yo estoy diciendo, ya me está afectando la audición. Ya saben. Y el riquísimo pan. Pero es que ¿Quién lo quiere probar? Nadie, porque sabe peor. mortadela, su respectiva salsa, el quesito, todo derretido ahí. Respectiva salsa, ahora hay mayonesa. El tomate, Esos. la lechuga, También, excelente, delicioso. Alcanzaron en ese tiempo a hacer 4. Por eso, Cosas que los hombres no hacen. Eso es verdad. Eso es verdad. Eso es verdad. Porque Eso. no prestamos atención. Ahora los hombres. A ver, Sebastián, muéstreme su sándwich. ¿Las mujeres? Muéstreme, ¿qué trae? Tengo que explicarlo, ¿no? Sí. Sí, explique. Esto tiene más. Explíqueme, usted le puso doble mortadela, doble queso. Sí. Y dentro del doble queso le Y el tomate. Abajo, Y la ahí lechuga. está abajo. Miren. Miro. Ahí están los 2 pedazos de tomate. Ajá. O sea, dentro del doble queso le eché la... Y la mostaza. Aquí está. En los panes. Pero le salieron las tripas, vean. Mira. Listo, No, ahora. que ustedes no. Héctor. Tenemos un pan impartido, iba a decir, importado de Suiza. Los 2 pedazos de tomate, lechuga, hay queso, Wow. mortadela, maíz tierno, acariciados, cada uno 30 veces. Otra vez queso, mortadela, la mayonesa. ¿Qué más quieres? Y bueno, aquí después de habernos terminado los sándwiches, espero que les haya gustado este video. No olviden darle like, suscribirse y comentar. Por aquí van a estar apareciendo mis redes sociales. Nos vemos para un próximo video. ¡Chao, chao!